Nyob zoo yom noog yom, koj kuj hais tias kom kuv ua qhov hais tias thaum kuv ua daim duab ntawd tag na yom, kom kuv ua rau qhov tias dab neeg ntawd yus muab daim duab li cas coj los txawb rau no yom. Hnub no kuj yog xiab plaub no peb caug thiab ces kuv mam li los qhia tso rau hauv na. Yog tias koj xav paub thiab no los kuj los caum kuv nyob rau hauv. Kuv tsom uas dab tsi nej saib lawv noj peb caug ua si ib pliag tso na. Peb npaj saib nyob rau sab tid. Noj peb caug rau peb zos ces neeg tsawg tsawg li no xwb na. Saib na. Npaum no leej xwb. Ok, peb los mus kawm paub na, peb los mus kawm paub ke kiag. No yog noob yom, hnub ib koj twb sau ntawv rau kuv ntev ntev lawm tab sis mas kuv tseem tsis tau los teb koj li ces uas koj hais tias kom kuv ua, muab daim duab thaum kuv ua ntawd na yom coj los mus qhaub rau dab neeg no yom ces uas ua ntej uas koj yuav los mus kawm qhov ntawd thiab no mas koj los mus kawm qhov no ua ntej tso. Uas koj puas tau muaj lub kheej ntawm no na? Koj puas tau muaj lub kheej ntawm no? Yog tias koj tsis tau muaj ces koj mus download na. Koj cia mus phim kiag tom Play Store los yeej tawm, tom Google los yeej tawm na, koj mus tau IP ib yam li ntawm no ces nws yeej tawm. Ces koj mus download tau na ces koj los mus nkag. Kuv cia li nkag xwb kuv tsis qhia nej mus download ces nej cia mus ntaus ib yam li lub npe ne, nws twb muaj ib lub npe ntawm no thiab nej mus ntaus IP los nws yeej tawm na. Peb tib taum rau hauv. Kuv qhia nruab hnub txawm tias muaj qaib muaj aub muaj suab li ub li no coj los kuas no zam txim thiab ces thaum peb los nkag txog ntua li no na, peb los rau ntawm tus xos ntawm no na, ob lub tom no peb tsis kuas li os. Tib taum hauv tus xos no, thaum taum los txog tus xos no ces twb yog cov uas kuv txiav xwb cov no na. Cov kuv txiav xwb ces peb los mus pug tim tus xos, tsis yog tus maim npuaj tim no na yom. Nkag plho rau tus maim npuaj ntawd, tib nkag rau hauv los txog ntawm no uas tag nrho li qhov nej pom ntawm no na ces nws yog cov nab taj uas yog cov ciab na. Cov ciab los yog cov ciab nej yuav mus teb seb nej au qhab nab loj li cas li cas cas li cas na ces kuv mas kuv ib txwm teb ces kuv yeej au ntawm no xwb. Ces nej yuav au cov hauv no, tag nrho no hauv ces nej au li cas los yeej tau tag nrho ces peb nkag plho mus rau kuv mus ntawm 1.14K ntawm no na ces ok. Thaum nkag los txog ntua li no lawm ces uas peb yuav mus muab peb ib daim duab los pom, peb yuav teb peb los pom ces thaum nej teb ces kuv qhia peb mus muab lawv li duab xwb tsis yog peb li duab, lawv li duab ces peb mus muab saum no na, saum no. Ces peb tib taum rau thaum tawm plaws li no na, ces koj ua taum kiag rau tus thib ib ntag, taum kiag rau tus thib ib ces nws yuav mus li no. Mus li no ces nws muaj coob coob li no na. Ces koj yuav rau khaub ncaws los koj yuav ua li cas uas koj mam li ua koj na. Ho cov uas zoo ib yam li uas tej tug no na, ces kuv au kiag qhov no rau peb saib tua yam li ntawd. Ces kuv au kiag li no, nws download tau tso. Ces nws cia tau kiag no ces koj muab txav kom loj loj koj rau ob tug ntiv tes mas thiaj txav tau. Txav tau no ces koj cia li ua ok hauv no xwb na, maim thwj kiag hauv no, hauv tus maim thwj ntsuab ntsuab ntawd. Nkag tau no ces koj rau ob tug ntiv tes swb nws xam maj swb tau, swb tau li no. Ces thaum uas swb tau ces kuv qhia lub thim yooj yooj yim li no rau nej xwb, qhov ntawm no na, qhia yooj yooj yim no rau nej xwb. Ces thaum teg tau kiag li ntawm no ces peb cia li mus nchuav xim xwb na, peb nchuav xim mas peb nchuav li no. Nej los taus ntawm tus xaus no na, teg ntawm tus xaus ntawm no. Teg no ces nws yuav tawm tag nrho ib nab taj ciab, ib nab taj nyob rau ntawm no ces nej cia li nkag mus rau uas no na. Kuv twb maim rau ntawm no ces nej nkag plho rau hauv. Ces lawv cev khaub ncaws ntawd ntawd ces nej yuav hloov ua xim dub yom, peb Hmoob khaub ncaws mas xim dub ne yom. Ces koj yuav rau rau ces kuv yuav nchuav rau tus txiv neej lub ris qhov twg uas yog xim dub no ces nej nchuav rau mas. Nej nchuav rau qhov twg yog xim dub na, qhov twg yog tias nws ho tsis sib txuas no ces nej cia li nchuav kiag nchuav xiag kiag xim rau thiab xwb. Nchuav kiag teg ces nws cia zoo kiag li no xwb. Teg nws zoo kiag no, teg ua kiag no nchuav, nej taum ib teg ntawd tag ces nej cia li nchuav xim ces nej cia au kiag xim dub yam li qhov ntawm no na. Teg xim dub yam li qhov kuv swb swb no na, ces teg xim dub no ces nej cia li coj los nchuav ces tib taum qhov twg khoob ces tib taum no rau xwb ces nws yeej ua no li os. Yeej ua li no lawm. Ces tau tus txiv neej lub ris ces nchuav rau nws lub tsho thiab tam sim no. Zoo ib yam li tej qhov no no kuv a thib npais rau nej. Ces thaum uas nej tsis toob kas lawm na yom, nej tsis toob kas hais tias tsis toob kas tshuav xim lawm ces nej yuav taus los rau uas tom no, qab los ib tos pauv xwb ces yeej laib lawm. Tos pauv kiag tau tus xaus no na. Ces qhov ntawm no na yom, kab no thiab kab hauv qab hauv no na, ces uas nws yog uas kab hauv qab mas yog tus xim ua kom pom tseeb los tsis pom tseeb ntawd, ho kab saum toj ces yog qhab naj ntawm tus xaus seb koj ua tus xaus, tus xaus loj li cas na, ces nws swb tau no, tus xaus loj li no ces nej teg ces nws kos loj loj li no. Ces ua tus xaus me me, ces kuv ua tus xaus me me kom loj yam li lawv tus lawv ke ntawd xwb na. Ces txhua qhov kuv thiaj npais qhov no rau nej, txhua qhov zoo yam tej qhov no na nws tsis sib cob. Zoo yam tej qhov no na, zoo yam tej qhov no nws tsis sib cob ces nej muab kho sib cob rau, yog tias nej kho tsis sib cob, tsis sib cob no ces thaum nej nchuav xim rau ces nws yuav tsuas tag puag tod rau puag pem lawm na yom, ces muab kho kom sib cob rau. Ua tseem loj qees thiab. Zoo yam tej qhov no na ces nej muab kho kom sib cob rau no na. Txiv neej mas nws muaj nws ce khaub ncaws, poj niam nws muaj nws ib ce khaub ncaws thiab ne. Ces kho kom sib cob no. Tej qhov no ces uas nej kho kom sib cob li no. Kho sib cob zoo zoo li no tag nrho ces uas nej mam li nchuav xim rau no, qab taus kiag tus xaus no ces nej cia li qab nchuav xim dub rau xwb. Lub tsho ces yeej xim dub xuas ntau thiab xwb na yom. Tshuav qhov ntawm no na, qhov no tsis tau cob ces kho ib nyuag qho no rau thiab, rau qhov tias poj niam nws muaj nws ib ce thiab na ces kho rau. Ces peb nchuav xim na, twb tau na, twb tsuas tag nrho rau puag tom tus poj niam thiab no ces tsis au ces nej mus, tsis au ces nej cia mus thuam saum no xwb ces yeej laib los. Qhov no mas yog tsuas ntawm xais tes no mus na, zoo nkaus na. Kho no tag seb tsuas qhov twg ntxiv, tsuas qhov twg ntxiv. Ces qab taus kiag tus xaus no los mus na. Ok, tau lawm. Tshuav ib qho thiab, tshuav ib qho thiab na, tshuav qhov ntawm no thiab na. Nchuav xim rau tus txiv neej lub tsho, teg laib kiag lawm. Ces ua yug, ces los nchuav xim rau uas lub tes tsho. Nchuav xim rau lub tes tsho ces hloov xim na, hloov xim mus hauv no, no na. Teb hauv no ces ua, tsis yog lawm, tsis yog lawm. Tom tus xim dub no na ces nej los mus hloov lub tes tsho ces nws xim xiav, ces peb los mus rau rau. Tib taum, ces nws hloov kiag xim xiav li no. Ces nej twb pom na, hloov kiag xim xiav, qhov no ces yog uas tus poj niam lawm xwb na, ces peb yuav los mus rau tus poj niam na. Ces kuv ua tus poj niam ces kuv yuav rau daim tiab yog uas xim ntshav tsawv ntag. Rau kiag xim ntshav tsawv li no, nws nphob tsawv li no ntag. Tau lawm. Tau lawm ces kuv cia li tib nchuav rau xwb, nej tib taum no ces nws yeej khiav kiag li ntag. Teg li no xwb ces nws yeej khiav li lawm. Ces tshuav ua lub duav ntawm no thiab na, ib yam puag ta kuv thiaj hais rau nej tias ua kom sib cob. Ces hloov xim dub, koj yuav los teb mas koj tsum hloov xim dub. Teg no ces ua kom cob. Yog koj tsis cob ces koj nchuav xim ces yuav tsuas rau lub tsho thiab ne, ces koj tsis tau cob. Ua li ntawd rau no, ces peb qab nchuav rau na. Daim tiab puag ta yog tus xim uas ntawm no ces qab kho rau dua. Ces peb qab tib nchuav rau, tib nchuav no. Tau kiag daim tiab lawm ntag. Tau kiag daim tiab lawm ces tshuav uas lub tsho na, lub tsho peb yuav rau xim dab tsi rau. Lub tsho ces peb rau tus xim no tab sis peb ua kom tshiab zog na. Kuv tsuas tua yaj rau nej saib xwb ntawm no. Tib taum no rau, tib taum no rau. Tau lub tsho lawm es tshuav nws txoj phuam saum ua taub hau thiab ne. Qhov no daim duab no mas zoo nkaus li uas lawv cov nkauj nyab nraug vauv uas sib yuav ua tshoob ntawd. Tej qhov no los nej muab swb kom loj loj no ces nchuav rau nchuav rau xwb. Nchuav tau tag li ntawm no ces uas peb los nchuav rau txoj phuam na. Txoj phuam ces kuv yuav au tus xim uas zoo nkaus li uas xim nqaij no seb siv seb puas zoo. Siv seb puas zoo. Ces muab kho kom nws daj tsawv thiab no, kom daj tshiab tsawv li no na. Phaj ntawm no mas yog uas nej kho mus tom no no ces ua kom nws tshiab, tias ua tom no ces kom nws phob thiab nws tsaus xwb no na. Ces ok, peb nkag mus xyuas, ntsuav rau seb zoo li cas. Tib taum no, phaj no mas nws zoo li kab tos xwb. Tib ntsuav, tsuas tag nrho lawm xyov mus qhov twg li. Kuv pom qhov chaw mus lawm. Qhov chaw mus tib qho me me li no xwb na cov yawg na, cov phooj cov ywg. No xwb na, qhov tsua na, kho rau seb tshuav qhov twg thiab. Tsua me me, khoob qhov me me no xwb los twb tseem tsua tau lawm thiab na. Tib nchuav, tib nchuav rau ne, me me xwb los nws yeej mus li os, ces nej kho rau na. Ces tshuav nkawd ob lub ntsej muag thiab nkawd cev nqaij xwb, ces peb mus rau tus xim nqaij rau ntag. Qhov uas saum no nws xam maj lwj tau mus mus los los, ces nej lwj mus lwj los yeej tau. Ces peb mus rau tus xim nqaij tus twg, tus no pom, tus tom no pom, tus twg ces tam cai yus nyiam na, ces kuv yuav rau tus ntawm no xwb. Tib taum rau. Taum tau ces mus kiag hauv no xwb ces peb cia li los nchuav nqaij, nchuav xim nqaij rau xwb ntag. Koj rub kom ze ze, tej qhov twg yog tias me me no ces koj rub los kom ze ze os. Xim nqaij ces koj nchuav no txawm nws yuav tsuas qhov twg los tsuas yog nqaij xwb ces nws yeej tsuas mus li ntag, tso nws tsuas nws li. Ces qhov twg yog xim nqaij no ces tsij nchuav xim nqaij rau kom tag nrho. Qhov no mas nchuav tsis tau li tiag. Lam ua li no. Ces uas nej pom tau li no lawm, ces qhov no mas kuv tua yaj rau nej xwb. Ua peb tsis nco qab nchuav qhov no lawm. Xaiv khau ntawm no nws cob xim thiab yom, ces peb ua rau xim dub rau na. Peb muab tha, peb muab ua kom sib cob rau. Sib cob li ntawm no tag ces peb mam nchuav xim os. Xaiv khau mas nws nchuav nws txawv thiab nws lub tsho lub tiab no los qhov no kuv twb tsis nco qab tus xim thiab lauj. Ces mus xyuas seb yog tus twg, zoo nkaus tus no ho. Saib seb, zoo nkaus txawv txawv lawm. Tus no kawg. Ces peb nchuav rau daim taw tiab no tso, daim taw tiab uas nej pom nyob no no na, ob qho no na, ces tseem tsis tau tau na. Ces uas peb qab nchuav rau, puas tab kuv tsis qab nchuav lawm. Tib nchuav rau, tib nchuav rau. Nchuav tau no ces qab nchuav tus xim nqaij rau dua. Nchuav tau tus xim nqaij no, ces thib no ces tshuav xais khau. Xais khau ces kuv yuav rau ua xim dub ib yam nkaus na. Xais khau ces kuv yuav nchuav xim dub ib yam nkaus. Nej muab swb rau puag nram qhov dub dub no xwb mas. Tib taum no, tib taum no. Tau kiag lawm os. Thaum tau li no mas kuv tua yaj rau nej saib xwb. Ces yog tias nej yuav ua li cas kom zoo zoo pom ces nyob rau ntawm qhov ncauj qhov muag pom, nyob rau ntawm no nej txawj teb mas nej ua plaub hau rau pom, ua kaus mom rau pom, ua li cas rau nws ntoo los nyob ntawm nej, nej txawj ua nyob ntawm nej cov txawj teb xwb, ho kuv ces kuv cia li muab lawv li los ua xwb no xav. Muab lawv li coj los ua xwb ces ua tau zoo li cas los peb lam ua li ntawd. Zoo li ntawm no ces nej yuav tsum nchuav xim ntsuab rau, thaum nej mus txiav tau mas nej thiaj li txiav tau thiab. Nchuav ua xim ntsuab na, xim ntsuab na, tus xim tom no thiab ua tus xim tom no xwb. Cov xim ntsuab qhov twg pab pheej xim ntsuab ces mus tau tag nrho. Ces peb cia li taus no los ces peb cia li tib taus rau uas qhov dawb dawb, tej dawb dawb tej tom no tej tom no ces tej qhov dawb dawb loj loj no ces peb tib taus rau xwb ces nws yeej ntsuab li os. tib taus rau tom ib teg os, seb puas dhia. Ne, tau kiag lawm. Tau kiag li no ces thaum nej coj los txiav ces nws yeej tau zoo zoo los mas. Thaum nej coj los txiav ces nws cia teg nyob kiag qhov chaw twg ces nyob kiag qhov chaw ntawd lawm xwb na. Ces thaum uas nej ua tau li no lawm no ces nej mus ua download ces nej mus pub hauv no na. Pub hauv no, pub hauv no na. Tib taus rau hauv no, ces los txog qhov no ces mus rau uas kab saum toj yom. Kab saum toj, kab saum toj no na. Teg saum no tib taus no ces nws khiav no ces nws puv li os. Ces nws puv ces thaum uas nws puv ntawd ces nws mus nyob ib yam li qhov puag ta thaum peb nyuam qhuav nkag tuaj es nws nyob ntawd na. Nws puv lawm na. Puv lawm ces puv lawm ces kuv coj nej mus saib puag tom kuv lub kheej na. Lub kheej seb nws puas nyob tod. ทุกคนคงเคยเล่นเกมล่าผีที่การันตีโดยเบล Li lawm ces peb cia li mus saib xwb na. Daim duab puag ta kuv ua ces nyob rau tom lub kheej no, nej lub kheej duab kheej nas nyob qhov twg ces nej mus rau lub ntawd xwb mas nws yeej nyob tod mas. Nej puas pom no na? Cov no ces twb yog cov kuv ua dua los xwb na. Ok, nej pom tau daim duab zoo li no lawm no ces yog tias xav paub no los sau ntaub sau ntawv tuaj es kuv mam li rov qab qhia dua na. Mam qab qhia tias thaum peb yuav coj mus txiav kiag ua txoj dab neeg ne es ho txiav li cas thiab no na, ces kuv mam ua daim ntawd ua ib daim tshiab thiab, rau qhov tias ua ntev ntev ces kuv laj laj hais lus thiab na. Ces xyoo no ces kuj yog ib xyoo tshiab thiab na, ces kuv kuj ua qhov no rau peb sawv daws tau kawm ua ntej. Yog tias leej twg ho teb no los kuj teb, ho tias leej twg ho tias oj tsis xav teb no los muab kiag yus daim duab coj los mus teb los muab kiag yus daim duab coj los mus rau kiag hauv lub kheej hauv es yus mam li teb yus es muab yus hnav khaub ncaws Hmoob uas yus hnav khaub ncaws Nplog hnav khaub ncaws li cas koj yuav liab qab li cas los kav liam li ntag, koj muab hnav khaub ncaws Hmoob rau ces yeej tau tag nrho thiab. Ces lwm zaus kuv mam li los ua ob daim ntawd no na, ces peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus na. Ces zaum no ces kuv yuav muab coj los ua li ntawm no xwb, ces tsum li no xwb es peb mam li los rau lwm zaus.